Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, seh me paksana kami ngorati KataNdu i bas ibadah kami wari enda. O Tuhan, ngerana Kam, ajari kami alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngaloken ras ngantusisa, dingen makekenca i bas geluh kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi palas renungenta bas minggu sekali enda, 1 Kronika bindu 17, menaken ayat 16 seh 27, ogeken kami ras kita mperdiatekenca. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kuataken man baNdu? ItandaiNdu nge ise aku. Tapi bage gia ipehagaNdu aku, suruh-suruhenNdu. PeraturenNdu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si pulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita, i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, janah ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu, seh rasa lalap Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah alokenlah, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas kesusurenku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertoton enda man baNdu, o Dibatangku, sabap enggo ipetangkasNdu kerina man bangku sura-suraNdu. Janah enggo ikatakenNdu man bangku, maka Kam erbahanca kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man baNdu, mindo aku baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia e, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu tetap tading bas ia rasa lalap. Sibar endam. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Rogate. Artina ertotolah. Ya. Engkai maka kita perlu ertoto? Kuakap enda enggo biasa, tetapi semacam review, semacam pengulangan. Kita ertoto erkite-kiteken Dibata ngajari kita ertoto. Ya, Dibata nuruh kita ertoto. I bas Matius 6 ayat 9 nina, "Dage bagendalah nindu ertoto." Tuhan pe ngajari kita, ngajari murid-muridNa ertoto. Jesus pe ertoto. I Taman Getsemane kuakap si inget uga Ia ertoto, seh maka panasna maler desken dareh. Kerina kitab padan si ndekah ras padan si mbaru melala i je Dibata nuruh kita ertoto. Ertotolah, ya, berdoalah, ya. E maka labo salah Bapa Gerejanta Martin Luther ngatakenca bahwa doa itu adalah napas kehidupan orang percaya. Ya, napas kehidupan orang percaya. Jadi, sangat penting pertoton i bas kegeluhen kalak Kristen. Doa itu adalah bahagian dari kehidupan orang percaya. Jadi la lengkap kalak erkiniteken adi la ia ertoto. Nah, selaku kalak si tek man Tuhan Yesus, maka oratna kita kerina, termasuk si pulung enda, oratna kita kerina banci ertoto, ngasup ertoto. Sabap em bagin kegeluhen kalak si tek. Adi labo ia beluh ertoto, berarti kinitekenna ya sekedar formalitas saja. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan. Em sebabna maka bas minggu enda, tentu kita kerina banci merenungken, mengevaluasi diri, kuga kin enggo sedekah enda kita bas pertoton. Ya, apakah kita enggo ndahiken pertoton alu mehuli? Ntah lang. Mari ras-ras kita erlajar. Si pemena, e me invokasionta, Matius pasal 6 ayat 6. Adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda Jesus ngataken man murid-muridNa gelah ola ia ertoto pekulah-kulah. Munapik. Ya. Enda erkite-kiteken idahna asume lit kalak Jahudi, ya, si mempraktekken pertoton alu rajin. Dua seh telu kali sada wari kalak e ertoto, ya. Jenari lenga ka ertoto man telu kali, ras bage pe toto si debanna. Jadi kalak enda situhuna secara kerajinen ai rajin kal ertoto. Ya. Tapi i bas ade kerina perpulungen si kelengi Tuhan, kalak enda ertoto ncidahken ia ertoto tedis, baik i bas serpang-serpang i simpang-simpang, bage pe i bas rumah pertoton, uga gelah tedis idah kalak, bage ibahanna. Nah, kepeken enda idah Jesus, maka Jesus labo mpersilahang. Yesus tidak melarang berdoa, tetapi Yesus meluruskan motivasi cara berdoa. Ya, e maka nina, "Adi atendu kam ertoto, bengket ku bas kamar." Ya, bengket ku bas kamar, eruk pintun. Jenari ertoto kam man Dibata si la iidah e. Jadi, Jesus ngajarkenca, ertoto e mejile, berdoa itu bagus, tetapi pertoton e em hubungenta ras Dibata. Labo munapik, labo pekulah-kulah, labo ndarami pujin bas manusia nari. Enda me si iajarken Jesus. Nah, alu bage arah invokasionta intina, maka kita ipersingeti Jesus, adi kita ertoto, ola pekulah-kulah, janganlah kita munafik, Janganlah kita sepele, janganlah kita lari dari tujuan untuk bersekutu dengan Tuhan. Ya, adi kita ertoto pekulah-kulah, maka kita la ndatken upah bas Tuhan nari. Tapi adi ertoto kita alu tuhu-tuhu tertuju perukurenta, pikirenta man Dibata, maka Bapa si la idah e mereken upahna man banta. Enda me si pemena. Jadi, ertoto ola pekulah-kulah, tapi ertoto e kita ernalem bersekutu ras Dibata si ni Surga. Si peduaken, e me ogenta ndai Lukas 18 ayat 1 seh 8. Jenda Yesus ngajari, ya, ajar-ajar gelah rusur, ya, gelah rusur ertoto, gelah ola bene pengarapen. Jadi dia mengajar murid-murid supaya tetap berdoa dan tidak kehilangan pengharapan. Tentu Yesus tahu, Yesus mengerti bahwa kadang-kadang kita banci nge i bas kegeluhen enda, ertoto enda lit kebosanen, lit kemalasen, apai ka pertotonta e lenga ijabap Dibata, banci jadi kita menjadi leja, malas berdoa. E maka Yesus mengingatkan kita, gelah ola kita ndabuh ku bas si bagenda. Yesus mengajarken kita gelah tetap ertoto, rusur ertoto, alu erbahan perumpamaan. Perumpamaan enda lit dua tokoh, ya. Jadi, ia erbahan perumpamaan enda ngajarken murid-murid, bage pe kita kerina gelah banci kita ola leja-leja, ola bosan guna ertoto. Maka nina lit sekalak hakim. Hakim enda labo hakim kalak Yahudi, tapi mungkin hakim Romawi. Ia la malang man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Jadi, lengkaplah, ya. La ia erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate, artinya tidak memiliki kasih. Si lit bas ia i bas ndahiken dahinna e me kap sen, jabatan, pengaruh. Adi lit untungna, maka dahikenna dahin e. Tapi adi lang, tentu lang. Ya. E maka tokoh si peduaken lit sekalak diberu balu-balu si mesera. Jadi, double kiniseran. Enggo ka balu-balu, mesera ka. Tentu kai pe labo lit si man andalenken bas kegeluhenna. Sen pe kurang, kade-kade pe kurang ka erdiate. Lit persoalenna, ya. Lit persoalenna erpekara. E maka dahina hakim enda, ya, dahina hakim si la malang man Dibata, dingen si la lit keleng atena man sesama. Nina, "O hakim, sampati min aku i bas perkarangku ras imbangku." Senina ras turang banci sibayangken. Pasti hakim, ya, la perduli, la erdiate man bana. Ya. Tetapi diberu enda, perpulungen si kelengi Tuhan, tetap semangat. Kelebihenna, tetap ia la leja-leja, megenggeng, bertekun. Tiap hari reh ia ku rumah hakim e, "O hakim, sampati min aku mekuah atendu." Lalap ia tekun. La diate hakim pe terus ia mindo. Perpulungen si kelengi Tuhan. E maka sada wari hakim enda rukur bas dirina. La gia kualoken kai pe bas ia nari. Ya, la gia lit terarapken kai pe bas ia nari, tapi adi rusur ia reh ku jenda latih kuakap. Ntah kumat ka kari mehadona raukna ka aku. Ras si debanna alasen-alasen. E maka dungna ipejorena perkara diberu enda ndai. Ya. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, nina Yesus, adi hakim si jahat pe, adi rusur igenggengi, selalu kita bertekun memohon kepadanya, pun akhirnya berubah mau menolong. Apai ka Dibata si perkuah ras perkeleng. Tentu adi mindo kita man baNa, berdoa dengan sungguh-sungguh, ertoto rusur man baNa. Tentu ndauh ia beluhen mereken keadilen mpejore perkaranta, menjawab pertotonta, asangken hakim si lalim, hakim si jahat ndai. Jadi, alu bage intina, perpulungen si kelengi Tuhan, Jesus ngajarken kita gelah kai pe si jadi. Tempa-tempa pertotonta e la ijabap. Ola kita leja-leja, teruslah ertoto, teruslah erpengarapen man Dibata. Ya. Si penting e me kap, apakah kita setia ertoto man Dibata? Apakah kita terus ertoto man Dibata? Sabap ikatakenna bagian i bas ayat si terakhir, ayat si pewaluhken, "Dai kune reh pagi Dibata ku doni enda, lit nge idapetina kalak si malang man baNa?" Ya. Jadi si penting jenda e me kap kesetiaan, kepercayaan. Langa pe sieteh apakah Tuhan mereken ntah lang pertotonta e, tapi adi tek kita man Dibata, si mehuli nge iberekenNa man banta. E maka tetap kita ertoto. Jadi Yesus alu perumpamaan enda ngajari kita gelah kai pe si jadi, yakinlah man Tuhan, tetaplah ertoto man Dibata. Bahan khotbah. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Enda ndai enggo siogeken agak gedang sitik. Enda pertoton Daud kenca Daud ngundang Nabi Natan ku rumahna, saat ersura-sura ate Raja Daud majekken, ya, majekken kemah perjumpan, ya, majekken rumah pertoton, maksud kami, rumah pertoton ingan Dibata. Sabap sedekah enda Dibata tading bas kemah. Daud enggo tading bas kayu si mejile, kayu aras. E maka rukur ia, "Labo payo aku bas tading bas ingan si mejile, Tuhan bas kemah saja." E maka turikenna me enda man Natan. Maka Nabi Natan pe mejile ka akapna. E maka ia bahanlah kai akapndu si mehuli, nina Nabi Natan. Kepeken Tuhan reh arah Nabi Natan, ngatakenca man bana, kai ate Tuhan ibahanna man Daud. Maka situhuna Daud la ibereken Tuhan, la iatanken Tuhan majekken rumah pertoton. Tidak diizinkan Tuhan membangun bait suci, bait Allah. Sabap terlalu mbue enggo dareh si iamburken. Anem bage gia, tapi Tuhan enggo masu-masu kegeluhen Daud. Mulai ia kitik-kitik nari, ipasu-pasuna, ikawalina ia. Seh ia enggo banci jadi raja. Janah Tuhan erpadan, maka kesusuren Daud me pagi, e me si Salomo, si majekken rumah pertoton e. La terjengjeng ngenca, tapi Tuhan pe erpadan, maka arah kesusuren Daud me pagi reh Mesias si itimai kalak Israel, Juru Selamat, e me Jesus Kristus. Megiken bage belinna keleng ate Dibata man bana, maka lawes ia ku kemah perjumpan, jem Raja Daud ertoto, muji ras ngataken bujur man Dibata. Maka i je arah bahanta enda ndai, piga-piga bagin saja turiken kami si pemena. Daud ngataken bujur man Dibata. I ja ia situhuna keluarga si labo kai pe. Si gelgel nari ia tading bas padang, i bas gurun, selaku permakan nge ia. Ya, selaku permakan nge ia. Tetapi enggo iatanken Dibata ia jadi raja Israel. Ya. Arak-arak Tuhan ia. I bas naluken Goliat, i bas nilahken musuh-musuh, i bas naluken musuh-musuhna, i bas pertakin-pertakin manusia, ya, e maka ia enggo melala kal sampati Dibata, labo kapna ia metunggung ngaloken bage belinna perkuah ate Dibata. Maka nina ndai, "Kai perbahanenndu man bangku e seri ras pemerendu man kalak si mbelin," nina. Nah, e maka arah si tergejap jenda man banta, Daud memuji Tuhan ras ngataken bujur man Dibata. Apai ka itambahi Dibata pasu-pasuna, maka arah kesusurna pagi Salomo me majekken rumah pertoton man Dibata. Ya, alu bage, enda pe jadi keriahen ka man bana. "La gia aku, anakku ka gia ilayakken Tuhan," nina. Janah tambah tole ka arah kesusurna ka me pagi maka reh Juru Selamat ku doni enda, Mesias yang diurapi Tuhan guna membebasken bangsana i bas dosa nari. Enda pe arah jabuna ka. Nah, tentu enda meriah kal ukurna. Janah ipujina Tuhan maka nina ayat 20, "Labo lit Dibata bagi Kam." Ya, labo lit Dibata bagi Kam. Sabap enggo icidahken Dibata e kuasana bas dirina, bage pe ras nini bas nini-ninina, si enggo mulahi ia i bas bangsa Mesir nari, alu kekuaten, alu gegeh si luar biasa. Ipilihna nini-ninina bangsa Israel jadi bangsa pilihen. Jadi enda pe maka ipuji Daud Tuhan i bas kerina pemeteh ras penggejapenna. Jenari si peteluken, Daud pe mindo gelah kai si enggo padanken Dibata man bana isehkenna. Ya. Maka anakna pagi majekken rumah pertoton, arah anakna me pagi lahir Juru Selamat e. Maka enda gelah pagi isehi Tuhan, itepati Tuhan janjina man keluargana. Jadi enda me pertoton Daud si megiken perkatan Tuhan arah Nabi Natan kerna dirina, maka ngataken bujur ia, ipujina Dibata, jenari erpengarapen ia man Dibata. Jadi, kata Dibata si begikenna ras penggejapenna kerna kuasa Dibata erbahanca Daud ngasup ertoto ras muji mempermuliaken Dibata. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, enda me piga-piga bagin nats renungenta. Temanta sekalenda e me kap ertoto ngataken bujur man Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah bahan renungenta sendah, maka lit piga-piga si perlu si renungken. Si pemena, adi kita ertoto, maka fokuslah kita ertoto man Dibata. Ya, ola darami pujin mas manusia. Adi bagelah pertotonta fokus man Dibata, la pe bas gereja, la pe bas jelma nterem. Bagenda pe kita stay at home, ya, enda pe banci kita tetap serius ertoto. Ya, terus kontinuitas kita ertoto. La kita mekarus ertoto. Ya. Janah kalak si fokus ertoto man Dibata, si tuhu-tuhu pertotonna guna Dibata, kalak si ertoto bage, maka pasti pribadina pe pribadi si mehuli, si banci erdiate man sesama. Sabap nina Yesus, "Kai perbahanenndu man kalak si kitikna enda, enda me perbahanenndu man bangKu." Adi kalak mpayo ertoto man Dibata, tentu kai si kelengi Dibata pe ikelengina. Ya. Jadi orang yang sungguh-sungguh berdoa, fokus kepada Tuhan, maka dia memiliki pribadi juga untuk perhatian kepada orang lain. Jadi orang yang sungguh-sungguh berdoa dengan baik, maka dia tidak hanya lipat tangan bersekutu dengan Tuhan, tetapi turun tangan mengasihi orang-orang yang dikasihi Tuhan. Ya. Ma bage kinina Jakup 1 ayat 19. Maka tandana kalak eragama si payo, erdiate man anak melumang, erdiate man diberu balu-balu, janah njaga dirina maka bersih. Jadi, kalak si tuhu-tuhu ertoto fokus man Dibata, ernalem man Dibata, maka pribadina pe pribadi si concern dengan orang lain, erdiate man kalak si deban. Si peduaken, kai pe si jadi, termasuk virus corona enda pe lenga bo dung, lenga tempa ijabap Dibata pertotonta. Gubernur Sumatera Utara, rikut ras tokoh-tokoh agama, enggo menghimbau kita ertoto sanga si ndai, ya kan? Nah, i bas ade lenga ka sidah jawapen Tuhan bas genduari. Tetapi nina Tuhan Yesus ndai, "Tetaplah ertoto. Ola erleja-leja, tetap erpengarapen." De hakim si la malang man Dibata, si jahat, si la erdiate man kalak si deban pe, adi rusur isekseki, kalau terus kita minta dengan sungguh-sungguh, hatinya luluh. Apai ka Tuhan Yesus, apai ka Dibata, tentu ijabapna nge pertotonta. Jadi ola kita mbiar, tetap kita ertoto. Tuhan pasti mereken keadilen. Tuhan pasti mereken si terbaik man banta. Si peteluken, adi kita ertoto man Dibata, katakenlah bujur bas kerina perbahanenna. Daud nggejapken perbahanen Tuhan arah nini-ninina bangsa Israel, bage pe bas dirina. Kita enda pe melala kal enggo pasu-pasu Dibata sialoken. Hitunglah berkat-berkat Tuhan, selalu baru setiap hari. Jangan ukur pemberian Tuhan dengan apa dalam pikiran kita. Tapi hitunglah pasu-pasu Tuhan, geluhta enda, kesah enda ras kerina penyertaan Tuhan man banta. Jabunta, ndeharanta, bulangenta, pendahinta, sipan kita, kerina e pemere Tuhan. Jadi, katakenlah bujur, ya. Katakenlah bujur i bas guguapana pe, em si ngena ate Dibata ibahanndu. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itulah yang diinginkan Tuhan daripadamu. Enda 1 Tesalonika 5 ayat 18. Jadi kataken bujur. Jenari sipujilah Tuhan i bas kai si enggo ibahanNa. Kiniulin Dibata bas geluhta. Paskah, enda lit denga euforia, keriahen Paskah. Kita ngataken bujur erkiteken Tuhan enggo keke i bas si mate nari nebusi dosanta, njamini kegeluhenta. Jadi kita pe ermeriah ukur man Dibata. E maka sipuji Ia. Tiada kata yang sanggup sepenuhnya memuji Tuhan. Tapi katakenlah bujur, rende kita ngataken bujur man Dibata i bas kerina kiniulinNa. Jenari kita pe bagi Daud tetap erpengarapen. Kita tidak tahu apa yang terjadi hari esok. Tapi satu yang kita tahu, Tuhan berkuasa dahulu, sekarang, dan hari esok sampai selama-lamanya. E maka man baNa ka kita ernalem. Janji Tuhan, "Aku tetap menyertai engkau sampai kepada akhir zaman." Jadi kita pe i bas pertotonta tetap erpengarapen man Tuhan. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage. I bas Minggu Rogate enda, tetaplah ertoto, berdoalah. Bicara lenga pe jelas jawapen-jawapen doa kita, tapi Tuhan jelas berkuasa atas hidup dan masa depan kita. Katakenlah bujur man Dibata. Amin pe si jadi lenga bo bagi ukurta, tapi sieteh Dibata erdahin ngasup i bas kai-kai pe. Jenari kita enda pe kerina gelah i bas persadanta ras Dibata, ya, kita pe membangun persadanta ras sesama. Adi payo kita ertoto ernalem man Tuhan alu payo, maka kita pe erdiate ka nge man sesama. Kuidah bas runggunta pe piga-piga enggo si ncidahken perhatian, baik secara sektor, secara pribadi. Ya, saya pikir ini adalah suatu buah rohani yang baik, ya. Mari siterusken. Ya, em tandana kita ertoto. Jadi, ertoto tidak hanya angkat tangan, tetapi juga turun tangan. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, marilah kita terus ertoto bas kegeluhenta. Ndungi renungen enda, pernah kuakap begindu sada cerita, bas sada wilayah lit sekalak pengusaha Kristen, dingen bas ingan e nterem kalak Kristen, maka banna selebaran memberikan diskon 40% bagi orang Kristen. Maka nterem kalak tertarik, termasuk sekalak je kalak Kristen. Babana ka keluargana nterem. Ota enda kai pe banci sipangani, 40% ipotong nina. Ya, maka man kalak ndai ku restoran ndai kap kup, kap kup, ya. Ntabeh kapna kerina. Ence pas bas pembayaran bil, pembayaran tagihen, sengget kal ia, sebab la lit potongen. Enda penipu. Sudah kasih selebaran, tapi kenapa tidak ada potongan? Nina. Maka enggo ribut, dungna reh pimpinen ku je, kai masalah, turikenna. E maka nina, kam la dat potongen sabap kam labo kalak Kristen, nina. E maka mis buatna KTP-na cidahkenna. Cidahkenna KTP-na, tapi nina, rikut ras CCTV kami, kam ndai idah kami man la ertoto, nina. Mela kal kap kalak Kristen ndai, memang la ndai man ertoto, ertoto ndai la ia man. Maka nina, kami meragukan kekristenan Anda karena Anda tidak berdoa. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, ola kari sempat ninta ngaku-ngaku Kristen, bagenda pe virus corona hebatna lo ka kita erdiate, ertoto man Dibata, e maka sendah kita ipersingeti, ertotolah, gelah ola ka pagi siakap mela adi reh Tuhan ku bas kegeluhenta. Ertotolah kita man Dibata, ernalem kita man Dibata. Maka adi kita ernalem man Dibata, kuasa Dibata nge si ngarak-ngarak kita. La kita kemalun, la kita kemelan. Tapi kita itatang-tatang Tuhan, Tuhan bertindak tepat pada waktunya, masu-masu kita, nampati kita. Ertotolah. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, terpujilah gelarNdu. IngetkennNdu kami gelah i bas kerina situasi, gelah kami ertoto sungguh-sungguh man Tuhan, gelah kami erpengarapen man Tuhan ngataken bujur i bas kerina kiniulinNdu. Dingen la kami leja-leja ertoto man baNdu, sebab keleng ateNdu tangkas man kami, ngasupen asa ngasup kami ngukurisa, asa ngasup kami mindosa. E maka, o Bapa, sampatiNdu kami gelah tetap kami ernalem man baNdu, tetap kami ertoto man baNdu i bas kerina paksa-paksa geluh kami. Terlebih-lebih i bas bangsa kami menghadapi virus corona enda pe, kami tetap ertoto, gelah Tuhan si mpegegehi kami, melindungi kami, bage pe Tuhan si mereken solusi, maka banci iatasi kami salum kuli. Dage bagem Bapa, pasu-pasuNdu kami kerina ras isi jabu kami. I bas AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin.